¿Qué haces tú? Enterramos a papá y ya no lo puede ver mi mamá. Denle una pista. ¿Cuál pista? Una pista de dedos. ¿Una pista de dedos? Voy a hacer algo. ¿Quién te enterró? Mis hijas me enterraron. Con los ojos. Con los ojos. Con los ojos para allá. ¿Quién se le echó? ¿Quién se le echó? ¿Quién se le echó? Dijo Santi. ¿Qué tanto le haces? Estamos enterrando a papá. Papá, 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 ¡mi! Papá, hay que desenterrarlo. ¿Ya? ¿Ya? Bien, amiga. Ay. Cómo me maltratan mis mujeres. Todo el tiempo me maltratan. Desde la más chiquita hasta la más grande. ¿Y quién es la más grande? O sea, hasta su hermano y hecho de todo. Grosero. Hola, miren. Cómo las amo. Ay, sí, nos la maltratan, lo maltratamos, pobrecito, sí. Pero sí, me quedé rápido porque yo estaba llorando. Mira, ¿qué está haciendo con la cosita? ¿Es posible eso? Lo que vamos a necesitar para... Enséñale cómo es el perro. Wow, wow. El gato. ¿Cómo es el gato? Miau. Enséñale. ¿Cómo es el gato? Hija de tu madre. Ya. ¿Está viendo el foto? Sí. ¿Qué tiradero? Ya. ¿Eh? Venga. No te entiendo. ¿Qué pasó? ¿Cómo le hizo? ¿Cómo le hizo? ¿Qué pasó? ¿Cómo le hizo? ¿Eh? No. Enséñale tus dientes chanclentos. Mira, bien vanidosa, mi niña hermosa. Ve lo que está haciendo con tus hijas. Bien vanidosa. Ay, a ver, ojitos, ojitos, ojitos. A ver, ojitos, ojitos. ¿Cómo? ¿Cómo? Si lo compones aquí, lo que necesitamos para hacer eso. Lo que vamos a necesitar. Solo también. La hija de Beth también. ¿No viste de quién aprendió? Lo vanidosa. Somos vanidosas. Somos vanidosas. Somos vanidosas. Somos vanidosas. Somos vanidosas. ¡Au! ¡Au! Le beso. ¡Au! A mí, Dale beso. a mí dame un beso. ¡Au! Ay.
No, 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 no. Larisa, no seas grosera con tu padre. Larisa. Diciendo que era lo que me deseaba cuando estaba en tu panza, en tu patita. Ah, sí. ¿Ya ves que siempre se salía tu pancita? Una bolita como Ujú. una caniquita, una pelotita salía ahí. Era la patita. Y sigue con la patita. Aventándolo. ¿Va? Mándale un beso, pues. No, pero así, así, Dile, así. ¡Mua! diles bye, Larisa. Bye, bye, Diles bye, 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 Diles bye, diles bye, bye. bye, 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 Diles bye. Así era, diles bye, así era, así era. Así da. Diles bye. No, Bye. no, Bye. así no. No, Diles así. bye. Bye. Diles bye. Que no le enseñes grosera. No quiero. ¿Qué no le entiendes, grosera? No, no Qué le grosería. enseñes. Qué grosería es. Estamos grabando. Mira, ve. ¿Dónde estás, Larisa? ¿No le enseñes grosera? Grosera. Estás hablando de mí, ¿verdad? Eres No, un burlón. es que no le voy a enseñar a Larisa grosera. Eres un burlón. Papá, Ahí tienes que ir. Mira, Mira, mira. Ah, sí, ahí tienes que ir. ¿Por qué? yo traje todas las cosas que necesitamos. Bonito. Ya paré de llorar. ¿Por qué estás llorando? Ah, ¿por el humo? No, porque era el mejor día de mi vida. ¿Por qué es tu mejor día de tu vida? Es que nunca hemos hecho esto. Dale otro bombón a tu hermana. Da- ¿Cómo? Papá Santira. Cuidado. ¿Está caliente? El mío no está caliente. No. Ah, ¿de mí para ti? No, de mí para ti. Miren, Mm. miren, Santi. Santi. ¿Ese para mí? ¿Sí? ¿Se me está haciendo? Otra vez quiero llorar. Es el mejor día de mi vida. Qué rico, doradito. Hey. Ya también está llorando, mira. Miren esto. Que es nuestro mejor día de nuestras vidas. Hasta que se les hizo una fogata, ¿no? No, se va a caer y se va a quemar. Ay, me quemé. Cuidado, cuidado. No acerques tanto. Mi hermano no. Nada más el ¿Lo bombón. quieres quemado? Ay, ¿qué? No, se va a quemar la Sácala, sácala. ¿Así lo quieres, Santi? Santi. Santi, ya te lo hice. Gracias. A ver. Fue mi primer día de ser padre. Por el día del padre. No por mi primer día No, por de mi ser primera padre. vez, por mi primera vez el día del padre. Y una de mis hijas me hizo un bombón. Ay, ¿qué hija te hizo el bombón? Grande. Ah, qué hermosura.
Festejando el Día del Padre en una fogata ya de noche. Atrás de la casa. Sí, sí, porque en estos Las días... niñas en pijama. A ver si sale papá Pancho y nos tira balón, ¿no? A ver si papá Pancho nos sale, nos corre. Y te estoy haciendo Santi, ¿Verdad, mamá? otro, pero más quemado. Así. A ver si hemos una balón quemado. Sí, pues. Yo también. Ya tenía rato. Era. Yo te lo hice, mamá. Mira tu mano en la vista. Ah, mira tu mano, Larisa. Híjole, mira. Mira tu mano. Son las galletas. Mira tu mano, Larisa. No, a ver, así. Ábrela. Oh my god. Ábrela. Ajá. Sí, sí, mira. Sácalo, deja meterle la otra vez. Santi, así la... ¿Quieres todas quemadas? Así se ve bien bueno. Tu panza se empieza a calentar. A ver, damos un buen para la fogata y al fin quedó. Por fin quedó la fogatita. Mira, se están prendiendo las de estas. Mira, Santi, Santi. Se están hinchando las